L'air attentif, il caresse l'humeur ouateuse des nuages, le bleu-vert des herbes sauvages, la toison rousse d'un félin perché sur un poteau de bois, la tête basse de chevaux qui paissent en silence. Il se pose avec la légèreté de l'être, sur les ailes labiles d'une demoiselle, et vole sous les rémiges majestueuses d'agiles oiseaux migrateurs. Sans juger, il s'arrondit de joie, se dilate d'aise, s'expanse même dans la douleur. Il va, vit, devient, au-delà des apparences, fidèle à ce qui est présent. Ici, tous les sens vibrent en lui, vers une subtilité toujours plus intime, empreinte d'une vulnérable profondeur, de laquelle émerge une force sans limite, la rosée florale d'un chant créateur. Ainsi les saisons sont des passantes sensibles sous son ciel ouvert, et un vertige parfois l'habille de mélancolie dont les pastels irisent sa cristalline voix, la radiance solidaire d'une muette voix singulière. Il déroule la bobine du soie et il marche, étrange funambule, sur le fil souple du cœur. Une intelligence fine le traverse et l'amour intégral rayonne en son sein. Il est éternel, ce regard. Dans les gradins, les regards se pendaient à ce jeu de force ancestrale. D'un côté les noirs et de l'autre les blancs, chacun tenant le bout d'une corde et la tirant afin de remporter la partie. La tension était alors à son paroxysme et les chaussures glissaient sur la terre poussiéreuse, au pied de la stature géante d'un fronton servant de juge à ce combat humain, à cette joute grégaire, à cette lutte intestine, à cette expression de puissance brute qui devait élire une équipe de vainqueurs durant ce conflit fratricide. Les mains lourdes et râpeuses, en peau de pierre érodée par les vents du large et les pluies acides, de bêtes au cuir tanné par le soleil sudiste, s'accrochaient à ce fil d'Ariane, à cette longe tribale, à ce cordon ombilical, à cette ligne de vie, pour monter sur la plus haute marche du podium des vanités, sur le trône forestier du roi des singes. Depuis des plans plus évanescents à la dimension cachée aux yeux enfiévrés du public, les tentacules démesurés d'un kraken, d'un monstre des grands fonds ténébreux de la psyché, ont roulé les corps subtils des acteurs et des spectateurs. Et des lianes suceuses d'énergie, semblables à des serpents, remplissaient tout l'espace de ce duel terrien. D'aussi, de là, les hurlements d'enfants joyeux, mélangés aux chants gutturaux des fervents aficionados, nourrissaient une certaine ivresse d'essence qui galvanisait les gladiateurs engagés dans cet affrontement musculaire et insulaire, créant un champ de torsion des polarités, un vortex servant de courant porteur pour des spectres avides d'émotions fortes et de déceptions paralysantes, d'angoisses existentielles, à l'image d'une rencontre rugbystique, d'une compétition phare de l'ovalie régionale au milieu d'une arène dont la coupe recueillait le sang rituel du supplicié biblique, du crucifié galactique, du martyr profane. Bien sûr, tous ces symboles échappaient à la conscience des observateurs hypnotisés par cette expression d'une puissance inversée. Cette manifestation festive soutenait la mécanique magique, le sortilège sociétal des oppositions et la victoire de la lumière sur l'ombre et vice-versa, au nom d'un équilibre artificiel systémique qui n'était qu'un leurre consensuel, un sordide mirage synthétique, prompt à pomper l'essence des masses, l'électricité neuronale qui faisait tourner la grande lessiveuse des illusions humaines, la simulation multidimensionnelle, le colimaçon occulte, l'ouroboros temporel.